Martang yang mahitam, asiniro hamadi hamu doho dame nasian de bata mata. Doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras marihita saluhna dia makadonga saha porsyao. Dabigi majulo hata ni di bata imana tarsura di poda biddu 10 ayat 2. Dang marguna akka arta hajahatun alai anggo hati goran paluahun siak kamatihan. Harta benda yang diperoleh dengan kefasikan tidak berguna, tetapi kebenaran menyelamatkan orang dari maut. Diamu donga saha porsyaun judul litrupu tahun harta yang dari Tuhan. Arta nasian di patah. Ado artai. Artai, harta itu adalah kita katakan adalah titipan. Harta itu adalah berkat, pasu-pasu. Alani do sejuk do tabigi ia disi artam, disi do roham. Di mana ada harta kita, di situ kita pikiran dan hati kita. Mula dong artam di rencaya adong disi do roham. Molo arong artam di Amerika di beko di si aset di beko di si artam di beko di si ima nagawi songon impesmu artam di sido roham. Alanido didok poda Raja Salomo dipaingo do ima soal harta. Bagaimana kita akan melihat harta ini menjadi sumber yang harus kita lihat adalah sebuah kebenaran dan menjadi sumber berkat bagi kita. Ai gudang do jolma di portibion alani arta buyu gabi manakon. Alani arta alani heping alani akasinamu na di portibion arta na di portibion budu mengulahun pembunuhan, melakukan kejahatan, bahkan merencanakan kejahatan-kejahatan dalam dirinya. Alani do dipaingot Raja Salomo dosa sitongna merhite turpukon imana kaningani. Bagaimana kita akan melihat harta itu bersumber dari Tuhan. Molo tahilala do alani gugu do alani pikiran do alani karya ni nyasalu na setengah ta ima do nakengani gabe hajahaton do. Alai molo tahilala do syedde bata imana kaningani imahati koran paluau kita sian dari maut min narupani. Tentu itu do bagas itu tadi bagasan ngulut si ganupare asa sudi kita makatidakon harta yang kita miliki itu adalah bersumber dari Tuhan. Mulu sedih batado mual ni artate, mulu sedih batado ima harorwan ni. Ya kita pakailah itu untuk hanya kemuliaan Tuhan. Lapatanna kemuliaan Tuhan menghadirkan kebaikan Tuhan dalam setiap karyawan, dalam setiap hubungan, dalam setiap keluarga. Ido nanay genuaranna imanaking arta hasitongan nasian debata. Berarti di bagasan nguluto berarti kita imanakingani menggunakan patuduhon arta nasian debata nido na di bagasan turputon Raja Salomo dok dang gabe marhaposan tu arta na di portibion nguluta. Alai kita akan yakin dan percaya bahwa Tuhan akan membuat kita menjadi orang yang terhebat bagi bangsa kita ini, menjadi iman akan ingani bangsa na terpasu-pasu bangsa na pilina alani art dang alani harta jaladang alani hibat ta alai ulan ala asini rohan di batam nama milit kita bui hita gabi hala na terpasu-pasu. Amin. Mulia mario alit Tuhan di batam rihtiatam nabadi. Amin.